Enn, se Raj, bonzour. Bonzour, Jean-Claude. Sanz inpe t-shirt. Wi, pe sanz inpe t-shirt, pe sanz inpe. Donk, se branding. Se branding de vinn dan mo loto. Alor, kouma sa kourtmetraz, kouma mo apel li la, li vinn pase? Be, enn badinaz vinn serye. Mo dir koumsa. Enn koudtet inn fer ki mo anvi mont enn emision akoz de bann problem ki vinn la. Epi lemision a marse. Epi nou fini pas sezon 1. Mintnan nou pe al lor sezon 2. Sezon 1, se preske enn kinzenn depizod. Enn douzenn demision. Enn douzenn depizod. Nou pe kolabor la. Mwa, mo ariv lor epizod 10, donk mo pa mank. Nou pa mank. Eski sa inn aport enn plis, sa kolaborasion ant Maurice Info ek Raj Gokul Production? Eski sa inn amenn inpe pli boukou views? Nou pe koz views la. Sertennman, sa inn aport ki dimoun pe konn nou inpe plis ankor. Morisien pe konn inpe plis, e se le but de lemision. E mo panse ki si, gras a Maurice Info, dimoun pe konn plis, e donk Maurice Info fer osi enn travay sosial, de fer pas le mesaz. Zisteman, nou ti fer enn interview di vandredi dan to loto, me la to'nn sanz loto la, mo trouve, mwa, to pe roul an klas A, se autre chose. Exactement, wi, wi, kan vinn dan loto, afors mo fer dimoun vinn dan mo loto, be, loto la, so grade ogmante. Me n'empêche que la sécurité continue parey. Est-ce que le format est le même? Est-ce que le format est le même? Alors, oui, le format est le même. On va garder le même format. On ne change pas un cheval qui gagne, comme dirait l'autre. Et oui, le format reste pareil. Évolué, bien évidemment, bann invite inn get emision sezon 1, donc ce qui fait que zot boukou pli alez ankor. Et puis, il y a tellement de points à soulever sur la sécurité routière, on s'est dit, ben, allons garder ça pareil, peut-être un peu plus long. Parce que les gens me disent, dimoun dir, ouais, inpe tro kourt, hein. Mank enn ti nisa, kouma dir. Ok, on va essayer de mettre ça. Enn ti disel piman, kouma dir. Exactement. On va essayer de donner ça. Donk, ki bann size ki pou aborde dan sa nouvel seri la ki pe fer la aster FAO? Alor, nou pe koz lor, bien évidemment, sekirite routier. E la, nou pou al inpe plis dan detay. Par exanp, nou pou ena plis de dam ki nou pe aport a lekran. Se pa enn kestion de kouma bann politisien fer, non, pa ditou, ditou pa. Me la, se zis enn kestion parski nou trouv, nou dir, nou met bann madam inpe plis alavan, nou les bann madam koz inpe plis. E petet, petet, je dis bien, petet. Eski sa lexperyans, sa de ser la ki fer twa devlop lide? Parski sa lepizod la, kouma dir, mo sanble, kouma dir, Raj inn detourn inpe lor so larout, bann madam la, mo dir, inn dres to larout. Non, me bann madam la, mo gagn boukou de demann de dam ki veulent participer à l'émission. Donk, zot ena kiksoz pou dir. E mo panse ki tou bann misie pou bien kontan trouv bann madam pe koze. Ki bann size to ti aborde dan Ena bann size tabou, alon dir tabou, oubien bann size ki ankre, par exanp, kan enn, e se enn madam, sa, kouma sa dir. Donc, j'ai envie de casser ça. Il faudra en parler quand même, parce que c'est faux, c'est un mythe, pou nou dir, e nou donn parol bann madam, les zot dir seki zot resanti lor larout. Enn seri demision kot mo pou trouv pli boukou de kondiktris. Oui, beaucoup plus de conductrices. Me kifer to pa pran bann biker? Bann biker, dir mem sa, ah, zis to tousel ki pas lor la. Kifer to pa pran bann madam ki kondir motosiklet? Eh ben, je vous le dis, je vous invite. Envoyez-moi votre numéro de téléphone, vos contacts. Et si Dieu le veut, saison 3, on va vous inviter aussi. Parski nou bizin osi bann dimoun ki, bann bikers ki mont moto ou bisiklet ou autre, de rou ou trwa rou, mem enn larou osi, si to mont enn larou, vini, nou anvi tann twa koze. Moi, j'aimerais bien avoir aussi kikenn ki fer, kouma apel sa la? Les rollers, hein? Why not? Parce que ça concerne la route, ça concerne la sécurité. Dernie kestion, eski vinn dan mo loto, se enn tike gagnan? Enn tike gagnan pou Lil Moris, je pense, je l'espère. On reçoit de très bons feedbacks e mo anvi ki sa kontigne. Et là, je lance un petit annonce, un petit invitation à d'autres. Je lance un petit invitation à d'autres partenaires. Kapav permet nou kontigne avans sa emision la.